Und ich bin halt so naus und hab der erscht mol mei Hudel angeschmisse. Klingt wie Sau, wie Harley Davidson. Weil mein Sohn, der Wilhelm, der is frisiert. Ach Gott, was en Sound, glauben er net. Dann hab ich mol voll Integralhelm uffgezoge. Nierengurt umgespannt. Da is aus Lanolin und Katzefett. Und da hab ich noch de Fuchsschwanz an der Lenker gehängt. Bevor ich losfahr, da hör ich immer Musik. Ha, ich hab nämlich über em Integralhelm, hab ich nämlich Lautsprecher drin, so kleine Kopfhörer. 400 Watt do und 400 Watt do. Alter, wann du voll uffdrehst, oh, da quellen die Haare aus dem Kopf. Da siehst du aus wie der Martin Feldmann. Oder wie der Fußballer, wie heißt der? Der Özil. Aber Moment, Moment, Moment. Bei dem is es so, der kommt so ausgeprägt. Ich glaub, der hat das Modell mit den 200 Watt.